Nisoenggipa sakantikon changsatai rimchaksoa, na·simang sakantinan pringnam. Koborrangko uiatenggipa anga TR Marak. Lumding buringo songdongenggipa nokdang ge 736-ko a·rik gala. Lumding buringni ning·o ga·akgipa a·a 1410 hectare-o songdongenggipa nokdang ge 736-ko sorkarini ge·etaniko man·e ua biaponi ong·kataha. Assam a·dokni skotong Minister Himanta Biswa Sarma sorkarini nokko aro a·ako wate on·china uiatenba maming dra agre ong·kate on·gipa nokdangni manderangna mitelpilaniko on·aha. Koborko man·soani gitade, 1500 manderang sorkarini ge·etaniko manie an·tangtangan nokko jamko wate on·aha. Batanggimin salrango Guwahati High Court-ni on·gimin raiko ja·rike Assam sorkari Hojai a·jani ning·o donggipa Lumding reserve-o songdongenggipa manderangko a·rik galaha. Una agreba Sonipur a·jani Dhekiajuli circle-ni ning·o ga·akgipa Charjolni manderang sorkarini nokko jamko pakwate on·china uiataniko man·soe jajrengtokenga ineba uiataha. Koborni gitade je manderangan Charjolo songdongengachim uamang an·tangtangni salantio janggi tanganina game ge·e pale sim·e gongsa gonggni man·gipachi janggi tangachim indiba sorkarini on·atgipa raiko man·soe uamangba noktang jamtangko pakwate ong·kataniko dakangengaha ine uiataha. Iasan da·alni koborrangde, nisoenggipa sakantikon mitela.